Okey ya, boleh kita mulakan ya. Hari ini hadis yang ke 153 ya. 1583. Okey, 1583. Okey, siapa nak mulakan? Silakan. Okey, silakan. Ya, okey. Catatkan ya, 1583 hadis sah. Matan: dianjurkan berselawat untuk Nabi. Hukum sunnah. Bracket: di tempat-tempat yang tertentu. Okay, baik ya, saya mak semula 1583. Dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan disahihkan oleh Ibnu Hibban, Rasulullah bersabda, katanya, manusia yang paling utama pada hari kiamat ialah orang yang paling banyak selawatnya kepadaku. Jadi ya, selawat ini bukan seperti kita berzikir. Kalau kita berzikir ya kepada Allah Ta'ala dengan zikir yang banyak, ya, itu ya ada dia punya ketentuannya. Tapi berselawat ini kita tidak boleh jadikan seperti banyaknya kita berzikir pada Allah. Ya, selagi kita menunaikan solat, selagi itulah umat Nabi yang berselawat ke atasnya. Kalau ya umat Nabi yang tak solat, artinya dia tidak berselawat ke atasnya. Sebab dalam solat kita mesti 2 kali ada mengucapkan selawat. Ya. Allahumma ya kama shallaita ala Ibrahim. Ya, sebelum itu daripada Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, itu dah selawat tu. Ya. Kuna assalamu alayka ayyuhan nabiyyu daripada tu. Ya, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu dah memberikan salam dan selawat ke atas Nabi. Jadi selama ya kita melakukan solat, artinya kita adalah digolongkan sebagai orang yang membanyakkan selawat ke atas Nabi. 2 kali ya, dalam solat kita menyebut 2 kali, tayat awal dan tayat akhir. Ya, 2 kali 5 dah berapa? Ya, 5 waktu. Jadi sudah tentu ya dah 10 kali ya kita mengucapkan selawat. Dan lain-lain lagi mungkin kita akan menyebut ya sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali kita menyebut sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terkadang kita mengucapkan ya mengucapkan selawat Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya, itu juga dikatakan selawat, tapi tidak boleh jadikan zikir. Zikir berterusan mengalahkan kita zikir kepada Allah. Itu salah. Contohnya daripada zuhur sampai asar kita berselawat contohnya. Ya, berselawat zuhur sampai asar itu tidak ada. Ya, tidak ada ditentukan oleh syarak macam tu. Ya. Jadi ya selawat. Zikir pagi petang itu bukan selawat, itu zikir pagi dan petang. Ya, tapi dalam zikir pagi dan petang ada selawat 10 kali. Ya, selawat yang ditentukan. Itu dikatakan ada ketentuan. Mana ditentukan ada ketentuannya, macam tu 10 kali, contohnya 10 kalilah macam tu. Ya. Itu namanya ketentuan. Ya. Itu dikatakan tempat-tempat yang tertentu. Bukan dijadikan sebagai zikir berterusan macam kita berzikir pada Allah. Itu bukan ya. Jadi kita teruskan lagi hadis 1584. Siapa nak baca silakan.
Dengar. Dari Syaddad bin Aus, dia berkata dalam bersabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, permintaan ampun yang paling utama melalui saudara berkata yang artinya, hai Tuhan, Engkau Tuhanku, tidak ada Tuhan yang sebenarnya melainkan Engkau. Engkau jadikanlah aku dan aku hambamu, dan aku tetap di ikatanmu dan di menjadikanmu selama aku bisa. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan, sesuatu yang aku telah kerjakan. Aku mengaku kepadamu akan memberikan nikmatmu kepadaku, dan aku mengaku kepadamu akan dosamu penuh. Aku tidak akan lagi dibalas sebenarnya tidak ada yang aku hinangkan melainkan engkau. Dikeluarkan dia oleh Tuhan. Yeah. Okey, catatkan ya. Hadis 1584. Hadis sah. Matan, dianjurkan mengucap Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar ni, Sayyidul tu maknanya Said, dia penghulu. Istighfar, minta ampun. Jadi Sayyidul Istighfar di waktu siang dan malam. Siang dan malam. Hukum sunnah. Baik ya. Semak semula. Sayyidul Istighfar ini yang berbunyi ya, tengok Arabnya ya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka binikmatika alayya wa abu'u bizambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini ya dikatakan sebagai Sayyidul Istighfar atau penghulu istighfar. Ya. Penghulu istighfar ini ya, ada dia punya ya fadilat dia ataupun kelebihannya ya. Maknanya ya siapa yang membaca ya pada malam hari ya, dikatakan di sini tak diterangkan ya, dia punya hadis selanjutnya dia hanya sampai illa anta, tapi dalam kalau kita ingat pada kalimah thayyib ya, dia ada sambungan lagi, katanya man qala hina yumsi famata min lailatihi, barang siapa mengucapkannya di waktu petang lalu ia mati pada malam harinya, dakhalal jannah, masuk dia ke surga. Wa man qalaha hina yusbihu famata min yaumihi dakhalal jannah, dan barang siapa yang mengucapkan waktu subuh lalu ia mati pada siangnya, ia akan masuk syurga. Jadi kalau kita mengucapkan sebelah petang, contohnya lepas maghrib, kita mengucapkan Sayyidul Istighfar ini, kita baca Sayyidul Istighfar ini, ditakdirkan malam itu kita mati, ya, dakhala jannah, masuk surga. Ya. Kalau kita baca waktu pagi lepas subuh, kita baca, ya, kemudian ditakdirkan mati siangnya, dakhalal jannah, masuk ke surga. Ya, sama riwayatnya Bukhari, tapi di sini tidak disambung dengan kalimah itu. Ya, dia hanya mengambil isi yang nak dibaca.
Dia punya kelebihannya tidak dituliskan kat situ. Jadi boleh pula buat nota ya supaya lebih menyeronokkan untuk kita baca. Ya, baca bila baca waktu apa? Petang, mati malam masuk surga, baca pagi mati siang masuk surga. Buatlah nota situ, ya. Itu kelebihan Sayyidul Istighfar. Baik, cuba kita amat. Ha? Baca sekali. Baca sekali. Ya, dia tidak ada. Lagi cepat masuk surga. Ya. Ya. Yalah. Ini namanya penghulu istighfar namanya, ya. Baik ya, saya ulang balik dia punya isi kandungan dia, kenapa dikatakan Sayyidul Istighfar. Tengok. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan. Allahumma anta rabbi, wahai Allah, engkaulah Tuhanku. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau. Khalaqtani, engkau telah ciptakan aku. Wa ana abduka, sedangkan aku hamba engkau. Wa ana ala ahdika, dan aku atas janji engkau. Wa wa'dika mastata'ku, dan janji engkau selama aku berupaya. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aku berlindung dengan engkau daripada kejahatan apa yang telah aku lakukan. Wa abu ulaka bi nikmatika alayya. Aku mengakui bagi engkau nikmat engkau ke atasku. Wa abu bi zambi, dan aku mengakui terhadap dosaku. Waghfirli, maka ampunkanlah oleh engkau bagiku. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maka sesungguhnya tidak ada yang mengampuni akan dosa-dosa melainkan engkau. Ya. Jadi perkataan abu itu aku mengakui, ya. Aku mengakui. Itu abu. Oh, ada. Ya, membaca ni juga, ya. Okey, jadi ini dinamanya ya penghulu istighfar, ya. Jadi Allah bila mendengarkan penghulu kalimah ini, Allah katakan bahawa ya, hamba-Ku dia mengakui bahawa tak ada siapa yang dapat mengampuni dosa-dosa kecuali aku. Ya. Jadi ya, Allah pun ampuni. Ini namanya dikatakan Sayyidul Istighfar, ya. Jadi mikot sini katanya kalau dibaca pagi, kalau dibaca petang, malam mati masuk surga. Ya, tapi dihayatilah. Kalau baca siang, kalau baca pagi, siangnya mati masuk surga. Mana kita menghayati. Ia benar-benar satu bacaan yang membawa kepada keinsafan. Ya. Okey, ya, faham tu ya. Lagi siapa nak baca? Silakan. Hadis ke apa ni? Hadis 1585. Sila. Ketat. Ya. Baik ya. Catatkan dulu. Hadis 1585
hadis sah. Hadis 1585 hadis sah. Matan, dianjurkan berdoa dengan Allahumma inni as'aluka ... hingga akhir. Di waktu petang dan pagi. Hukum sunnah. Semak semula. Diterangkan bahawa Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan kalimah-kalimah ini ketika ia berada waktu petang dan ketika ia berada waktu pagi. Allahumma inni as'alukal afiyata fid dini wad dunya. Wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu keselamatan pada agamaku dan duniaku. Fi dini wa dunyaya. Wa ahli wa mali. Dan keluargaku dan hartaku. Allahumma astur aurati. Wahai Allah, tutuplah keaibanku. Aurati itu ya daripada aurat. Maknanya ya perkara-perkara yang mengaibkan kita. Ya kita minta Allah tutupkan. Ya. Wa amin rawati. Dan amankanlah oleh engkau dari amankanlah oleh engkau ya ketakutanku. Kekhawatiran tu mana ketakutan ya, ketakutanku. Wahfazni, dan peliharalah aku min baini yadaya, daripada hadapanku, wa min khalfi, dan daripada belakangku, wa an yamini, dan dari kananku, wa an shimali, dan dari kiriku, wa min fauqi, dan daripada atasku, wa a'udzu bi'azamatika, dan aku berlindung dengan kebesaranmu, an uqtalah, bahawa aku ditimpakan bahaya, min tahti, dari bawahku. Jadi katanya Rasul tak pernah tinggalkan ya, doa ini dibaca pagi dan petang. Pagi bila? Sama ada nak baca lepas asar atau lepas maghrib. Pagi lah. Petang, kalau nak baca petang tu sama ada lepas asar atau lepas maghrib, itu dikatakan petang. Dan dikatakan pagi memang lepas subuh lah. Itu dikatakan pagi, lepas subuh, lepas solat subuh. Ya. Kalau petang, itu mana lepas asar atau lepas maghrib, tafsirannya lah. Lepas asar atau lepas maghrib. Itu masa petang. Dia kalau isyak tu mana dah malam. Ya. Isyak tu mana dah malam lah tu. Sebab tu maghrib tak sebut tak disebut malam. Ya, maghrib tu tak disebut malam sebab maghrib tu waktu terbenam matahari. Ya. Okey, 1586. Jadi yang tadi tu ya, tengoklah ya baris-baris dia, kalau tak betul betulkan ya. Baik, teruskan. Siapa nak baca buka mic ya. Ya nak baca buka mic. Mic tutup tu. Silakan. Dengar tak? Okey, dengar. Okey. 156 ya? Alah, 1586. 156. Okey. Jadi kita doa kita berkata Rasulullah SAW berdoa, hai Tuhan, aku berlindung kepadamu dari jalan nikmatmu dan terbalingnya keselamatanmu dan kedatangan azabmu yang tiba-tiba dan daripada kesediaan keberkaanmu. Terima kasih yang mulia. Ya.
Catatkan hadis 1586. Hadis sah. Matan boleh berdoa dengan Allahumma inni a'udzubika min zawali dot hingga akhir. Hukum sunnah. Baik, saya buat semula. Ya, Nabi SAW, ya, kata diterangkan, ya, ni dari Umar katanya, ya, bersabda Rasulullah SAW, ya, adalah, katanya, ia berkata, adalah Rasulullah SAW, ia berkata, ini salah satu doanya, Allahumma inni a'udzubika min zawali nikmatika wa tahawuli afiatika wa fujaati nikmatika wa jami'i sohotika. Allahumma inni a'udzubika min zawali nikmatika. Wahai Allah, aku berlindung denganmu dari, ya, terlepas, ya, nikmat-nikmatmu, ya. Wa tahawuli afiatika, dan ya, dari dan lepasnya keselamatanmu, afiatika. Wa fujaati nikmatika, dan datangnya azabmu yang tiba-tiba. Wa jami'i sohotika, dan, ya, dari seluruh kemurkaanmu. Jadi Rasul juga, ya, pernah berdoa dengan doa ini, ya, yang diterangkan oleh Ibnu Umar, ya. Jadi ini doa-doa Nabi, banyak doa Nabi, ya, kita, ya, tidak kekalkan dia sebenarnya. Sebenarnya banyak doa Nabi yang baik-baik, yang memang patut kita baca, ya. Baik, apa maksud daripada hadis ini? Maksud hadis ini maknanya kita berlindung kepada Allah daripada terlepas mendapat nikmat, ataupun terlepas daripada mendapat keselamatan, terdapat keselamatan dari Allah, ataupun mendapat azab yang secara datangnya tiba-tiba, ya. Dan daripada semua kemurkaan. Jadi kan maknanya mendalam, ya, dia punya maksud, ya. Kedatangan, ya, azab yang tiba-tiba yang kita tidak, ya, ketahui, ya. Baik, sambung lagi 1587. Silakan, siapa nak baca, buka mic. Orang yang sama pun tak apa, boleh baca. Sila. Dari Abdullah bin Umar berkata, adalah Rasulullah SAW berdoa, "Hai Tuhan, aku berlindung kepadamu daripada bahaya hutang dan bahaya mata dan kegirangan statement. Riwayatnya oleh Nasai dan disahkannya oleh Hakim." Okey, 1587 catatkan. Hadis sah. Matan boleh berdoa minta perlindungan dari hutang dan sebagainya. Hukum
sunnah. Baik, ya. Dalam doa ini bunyinya Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid daini, bukan din ya. Kalau dini agama. Kalau bunyi bawah dini agama. Kalau daini utang. Wa ghalabatil aduwi wa samatatil a'da. Ada 3 sini. Wahai Tuhan, wahai Allah, sungguhnya aku berlindung daripadamu dari bahaya hutang dan bahaya musuh, serta kegembiraan para musuh. Dan Nabi juga ia berlindung dengan hal ini. Ya, sebab hutang juga akan membawa kepada berbagai-bagai kerosakan. Begitu juga ya, berlindung daripada bahayanya musuh. Ya, dan juga berlindung ya daripada kegembiraan para musuh. Ya, kalau silap ya daripada pihak orang Islam, maka bergembiralah para musuh tadi. Ya. Baik lagi, 1588, silakan. Nah, 1588. Baca aja lagi, okey. Dari Buraida dia berkata, dari sahabat-sahabat beberapa orang berdoa, Tuhan, sesungguhnya aku minta kepadamu dengan wasiat, bahwa aku yang diketahui bahawa agama adalah Allah. Tuhan yang sebenarnya melainkan kalau Tuhan yang sesuai mengatakan kepadanya dan berkata dan tidak diberanakan dan jalannya mereka yang dikirimkan. Kepada Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya yang terbuka kepada Allah dengan namanya yang aku tidak dibuka dengannya yang dari dan keimanan yang Ya. Baik, semak semula ya. Catatkan dulu 1588. Hadis sah. Matan boleh minta atau berdoa pada Allah dengan ucapan yang ada disebut Al-Ahadu, As-Somadu. Al-Ahadu, As-Somadu. Al-Ahadu, As-Somadu. Hukum sunnah. Okey ya. Tengok hadis ni balik. Sebaik-baiknya kalau kita nak berdoa, ya, kita mulakan dengan doa. Ya, kalimah-kalimah ini. Sebab kalimah-kalimah ini kalau kita mulakan sebagai doa, ya, doa kita diperkenankan. Mustajab doa kita. Ya. Iaitu, ya, perkataan apa kita mulakan? Selain daripada mula Alhamdulillahirrabbilalamin, hamdan hamidin ke apa, ya. Lepas tu, lepas kita memuji Allah, kita tambah dengan perkataan, tengok ya, dengar barisnya dan betulkan barisnya. Allahumma inni as'aluka bi anni
Ashhadu annaka antallahu la ilaha illa anta. Sambung. La ilaha illa antal ahadus somadu. Kalau nak sambung lagi, kalau tak sambung tak apa. Allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ada sedikit surah Ikhlas ujungnya. Ya. Saya ulang ya. Allahumma inni as'aluka. Wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu. Bi'anni, ya, dengan bahawasanya aku, asyhadu, aku bersaksi, annaka, bahawasanya engkau, antallah, engkaulah Allah. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau, al-ahadus somad, yang esa, tempat meminta, as-somad, tempat meminta. Allazi lam yalid walam yulad, yang tidak ia beranak dan tidak ia diberanakkan. Walam yakun, dan tidak ia ada lahu baginya kufuwan ahad, sebanding satu pun. Ya, sebanding satu pun. Jadi, ya, Rasulullah lepas habis lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, baru kita baca doa yang kita nak. Isi doa lah. Isi doa yang kita nak mohon pada Allah. Ya. Kemudian akhiri dengan selawat. Kalau kita baca doa diawali dengan ini dan diakhiri dengan selawat, ya. Kata Nabi, laqad sa'alallahu bismihil ladzi iza su'ila bi'ata. Demi sungguhnya dia telah minta kepada Allah dengan nama yang apabila diminta Allah akan beri, wa iza du'iya bi astajah, dan ajaba, dan apabila seru, ia akan perkenankan. Jadi artinya, ya, salah satu nak mustajab doa tu, ya, kita kena baca kalimah ini. Lepas kita baca alhamdulillahirabbil alamin, ya. Lepas tu kita bacalah, ya, doa ini, Allahumma inni as'aluka bi anni, ya, tu. Sampai akhir. Kemudian barulah kita membaca isi doa dan kemudian selawat. InsyaAllah, ya, doa mustajab, ya. Boleh tahu, boleh ingat, ya. Mula Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallah. Tu. Ya Allahumma inni as'aluka bi anni, ya, asyhadu annaka antallah. La ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barulah isi doa. Okey, ya, faham, ya. Jadi ambillah pengetahuan situ. Ya. Itu doa-doa yang diajarkan oleh Rasul. Ya. Lagi 1589, siapa nak baca? Silakan buka mic. Okey. Silakan. Baik. Ini dikatakan doa pagi dan petang. Ya, dibaca sekali pagi dan petang.
Dia punya ucapannya begini. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Ini bila petang, ya, bila pagi, wa ilai nusyur. Bila pagi, ya, bila pagi wa ilai nusyur, bila petang kita kena tukar wa ilaikal masir. Ya. Bila petang kita baca yang atas sama sampai namutu, tapi kena tukar wa ilaikal masir. Kalau petang. Kalau pagi kita sampai wa ilaikan nusyur. Ya. Kalau ikutkan harfiahnya, Allahumma bika asbahna, wa Allah dengan engkau kami telah berpagi, wa bika amsayna dan dengan engkau kami telah berpetang, wa bika nahya dan dengan engkau kami hidup, wa bika namutu dan dengan engkau kami mati, wa ilaikan nusyur dan kepada engkau tempat, ya, atau kepada engkau tempat kembali. Kalau petang, ya, sampai wa bika namutu wa ilaikal masir. Jadi pagi dengan petang kena tukar wa ilaikan nusyur dengan wa ilaikal masir tu, ya. Jadi petang kena tukar wa ilaikal masir. Ini, ya, zikir pagi dan petang. Jadi kalau siapa ada buku maksurat, ya, maksurat tu itu adalah himpunan bacaan-bacaan Nabi dibaca pagi dan petang. Buku maksurat tu terhimpun situ. Kalau tak dapat baca semua, baca sebahagiannya pun okey juga. Kalau nak baca, jadikan amalan harian, ya, itu maksurat pagi dan petang. Tapi jangan baca Yasin ke apa, sebab ada buku-buku maksurat ni orang-orang kita ni tambah-tambah. Ada surah Yasin, surah Kahfi, surah, ya. Jadi jangan ambil tu. Kadang diletak lagi yang lain-lain, ya. Jadi ambil yang maksurat saja. Sebab, ya, orang-orang kita ni membukukan maksurat ditambah-tambah dengan surah Yasin lah, surah Kahfi lah, ya. Jadi lagi lama nak dibaca. Kita nakkan yang ori. Yang ori ni sebenarnya keluaran yang betul-betul sebenarnya daripada, ya, daripada Mesir, ya, yang cetakan yang betul-betul lah, ya, daripada Mesir. Tapi dah ada kat Malaysia diterjemahkan, ya. Jadi itu himpunan, ya. Memang himpunan, memang ucapan-ucapan Rasulullah baca zikir pagi dan petang. Itu memang sahih. Tak payahlah nak baca bukan-bukan. Ya. Itu maksurat. Carilah maksurat, ya. Kalau tak faham tu dah boleh tanya, ya. Mana yang patut dibaca. Baik, ya. 1590. Kita tak baca lagi dulu hadis. Oh, ya ke? 1589, okey. 1589. Hadis sah. Mana tadi? 1589. Okey. Hadis sah. Matan di waktu subuh dan petang ada ucapan yang ditujukan kepada Allah
Hukum sunnah. Hukum sunnah. Okey. Siapa nak baca selanjutnya? Buka mic. Okey. Hmm. 1590. Hadis sah. Matan, boleh berdoa dengan Rabbana atina. Rabbana atina fid dunya hasanah. Hingga akhir. Hukum sunnah. Hukum sunnah. Baik, diceritakan di sini dari Anas adalah ia memperbanyakkan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini tersebut dalam surah Al-Baqarah ayat 210. Ya. 210. Sebab itu ya, bab ini kalau dalam Al-Baqarah tu babnya pada bab haji. Artinya waktu berhaji lebih banyakkan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Memanglah kalau kita tengok pada buku tabung haji ini, ya, berbagai-bagai doa. Tapi doa tu sebenarnya doa buatan. Ya, doa buatan, bukan doa yang datang daripada Rasul. Haji ni ya tidak dipaksa dengan membaca doa panjang-panjang macam mana yang ada dalam buku tabung haji tu. Ya, haji ni maknanya kita punya amali, perbuatan kita. Kita melakukan ya Safa, Marwah, ya, melontar, itu semuanya adalah banyak perbuatan. Kalau kita tak hafal doa, ya janganlah itu menghalang kita tak boleh pergi haji sebab kita tak hafal doa lagi. Salah. Ya. Kalau kita tak tahu doa pun, inilah doa yang tertulis dalam Al-Quran yang berkaitan dengan bab haji. Ya, iaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya. Mungkin ya kita ni rasakan doa ini terlampau pendek. Ya. Kita suka doa yang panjang-panjang. Ya. Tapi sebenarnya doa ini bukan dari Rasul. Doa ini daripada Allah. Allah yang memberikan, mengajarkan ya dalam Al-Quran. Ya, bukan dari Rasul. Rasul juga memperbanyakkan doa ini. Ya. Sebab itu selalunya kita punya doa-doa banyak diakhiri dengan kalimah ini sebagai penutup. Ya. Apa sebabnya? Sebab terkadang ada juga yang kita berdoa terlepas pandang. Ya, yang kita nakkan ya tidak tersebut.
ya dalam doa itu. Tapi dengan mengucapkan doa ini, ya ia telah ya masuk dalam apa yang kita hajatkan. Cuba perhatikan ya dalam segi kedudukan nahu dan ya kedudukan sorof dia. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Nah, tengok. Hasanatan ini kebaikan. Kebaikan ini tidak diletak alif lam. Kalau diletakkan alif lam, artinya hanya satu kebaikan. Khusus satu kebaikan. Tapi ya di ayat ini tidak ditulis al-hasanah. Tak ada alif lam. Alif lam itu ma'rifah atau dikatakan khusus. Ya, tapi hasanatan disebut nakirah. Umum. Umum kebaikan. Bila umum kebaikan, ya bolehlah ia ditafsirkan kebaikan apa saja. Ya. Kebaikan mungkin kita dapat kawan-kawan yang baik, jiran-jiran yang baik, sahabat-sahabat yang baik, ya, dapat rezeki yang baik, ya, dapat zuriat yang baik, ya, jadi semuanya hasanah. Itu dikatakan hasanatan umum. Kita tak faham, ya. Kalau al hasanah baru satu. Fafil akhirati hasanah. Dan di akhirat juga hasanah. Sama juga hasanatan. Dia tidak ada alif lam. Jadi kalau di dunia kita memperolehi ya segala macam kebaikan, maka di akhirat juga kita minta macam itulah. Yang ketiga, waqina azabannar. Dan peliharalah kami dari azab neraka. Siapa yang sanggup nak masuk neraka? Jadi kita minta mohon supaya dipelihara daripada azab neraka. Ya. Jadi kalau seandainya tidak ada doa-doa lain, doa ini pun dah mencukupi dah. Ya. Nak kebaikan apa saja dah ada kat sini. Kadang ada doa-doa ni yang dikatakan pendek tapi merangkumi semua pun ada. Macam contoh doa Rabbana atina fid dunya hasanah ni pendek tapi merangkumi semua kebaikan. Macam ada doa Nabi, ya, orang berdoa begini, Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Wahai Allah, aku memohon kepadamu kebaikan apa saja yang diminta oleh nabimu sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak berdoa semua doa Nabi tak hafal. Jadi kita minta kepada Allah, ya, minta doa kebaikan apa saja yang diminta oleh Nabi. Wa na'udzubika min syarri masta'azaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dan kami berlindung denganmu, ya, dengan apa saja perlindungan yang nabimu, ya, memohon perlindungan kepadamu, ya, sallallahu alaihi wasallam, ya. Maknanya kita mohon perlindungan apa yang diminta perlindungan oleh Nabi. Jadi, ya, kadang kalimah-kalimah macam ini walaupun pendek tapi dia merangkumi keseluruhan. Ya. Samalah dengan yang kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah. Merangkumi semua kebaikan. Kita tak faham. Ya. Baik, ya, kita punya kuliah tinggal berapa surat lagi ni, ya. Tapi kita tangguhkanlah sikit ni, ya. Nanti kita sambung pada hadis yang selanjutnya, ya. Baik, ya, sekadar ini dulu untuk hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi akan datang. Mudah-mudahan ia dapat memberi keberkatan kepadanya. Jadi jangan lupa doa-doa yang kita rasakan ia bermanfaat pada kita, ya, kita jangan biarkan begitu saja. Contohnya macam tadi Sayyidul Istighfar, ya, contohnya lah, ya.